Se prendo questo game lo porto al set, poi si installo lo Dai, questo game è tryhard Ma se mi prendessi questo? Me lo fanno prendere nessuno Secondo me lo compagno, 30 di loro Espanoles? Yes No, no, FR FR, FR, dai Eh già, tu dovevi bullare, però lui non ti ha chiamato Allora, vatta, vatti, tiro pure le Q Ma per caso, le Q di Championship Z Eh? Cambiano colore? No No, perché le tira verdi Cioè, prima era blu, adesso l'ha tirata verde Cosa? Quando colpisce un nemico diventa verde Non lo sapevo Bellissimo Ma è bellissima, allora, questa skin di Z Ah, vò, lo sapevo che era bella, però Ho doggiato una Q di un gold, attenzione Oh, un gold ha fatto il livello 2 prima di Gold mi ha preso con l'AQ Un gold selvatico mi attacca Una Z selvatico ha missato Ha missato solo un minion Attenzione, ha missato solo un minion Che cosa? Che gank è questo? Che gank è? No Che gank è? No, 2 HP Spirato il buon costato Ho missato un charm che mi è costato un flash Però va bene Comunque ha fatto il gank Che vi brutterà la storia Attenzione, cazzi che si ganka mid Questo era un buon trade che ho fatto Ola Volevo dire che ZX prende danno mid Comunque Z Z se ne è andato Oddio Z era full vita L'ha gankato ZX Però No, l'ha uccise Dove è andato? Posso capire però dove è andato ad ammazzarlo Non l'ho visto proprio Ma ZX ganka così Pensa di se ne è niente Però adesso è senza energy No, non posso regalare Ah, però mi ha messo una energy In una posizione che Già avevo ferrato un sacco di ligno Guarda Z che mi fa danno Olaf mi vuole tirare la Q L'ha doggiata Davvero colpo No Oh, non ci posso credere Dai, conto sono scarso Ci faccio davvero schifo Adesso si mi ganka a Skarner Muoio Però non me ne importa Non me ne voglio andare Skarner è top side Guarda come si prepara No, Skarner è bot side Ma era top side Oh, la Gajic Oh, zitto il red Di Gajic No, lo shield No Per fare le fresh Ma muore da Zed No, no No, no Dai, non morire da Zed Un'altra volta Io sto a fare a tutti i miei Ma tutti Tutti quelli che esporano Cosa? Ma che sta facendo Non sono affari Non sono affari Molti charm Lui ha preso una direzione Totalmente Innaturale Ah, questo è Già, lui ha proprio gli script Sì Però è morto Cioè, l'ho ucciso Prima che mi uccidesse Quindi Ma veramente gli script Penso di sì Perché è scarso Però fa dei dojo Che non sono umani Non ho mai visto Cose del genere In vita mia White challenger Quale challenger? Non ho mai visto come c'è morto No C'è moltato E poi è morto E poi sono morto pure io Però Perché è Zed È normale Secondo me mi stanno A betacqua D Mi ho freddo da challenger Mi dice questo No Io non credo proprio E ci vado e muoio Ma se c'è Sti da 5 euro Ti devo da 5 euro Che a Zix è inutile Ma fosse utile lui Lucian è più utile di cazzi Till Oh, finalmente Se bisogna giocare in questo modo Cazzo Togli di mezzo Ok, ma si può vincere Sì Unica a S Però dobbiamo trovare un lavoro A cazzi No, dobbiamo trollare Trollandosi No, davvero è Davvero dobbiamo trollare Perché altrimenti I nostri compagni di squadra Mi impossibilitano Del fare kill O cose del genere Ma quanti inferno all'anno? Ah, ne abbiamo uno noi No Ah, ma c'ha una mangia magia Quel coso Ti continuo a kill a Z di 1v1 Di 2flash Sì No Sì, lui No, no, assolutamente no Che cosa No, penso che stava parlando con lui No, stava parlando con lui Se gli ha detto che ho flashato Il nab, però No, ha flashato pure Lucian Io non ho assolutamente flashato No No Eh, ma che palle ha? Ma che cosa? Qualche altro skill shot presso a me Quanta gente c'è a mid? Che cavolo fa Gazzix? Oddio, ha fatto una kill Senti a Olaf No, no, basta Non ci andiamo Andiamo Eh Ma perché devo flank Io che sono la di che? Ma perché Perché fai abbastanza danni Hey S Oh, no Dai Oh, vai Devo direct steal Mendo la Doran Mi faccio questo Devo vigest Sì, è stato worth Mi hanno killato Non mi hanno fatto prendere S Però Facciamo il gay Voglio i soldi Tu che stai fa? Or tu Ho felice C'era anche Aveva 8000 scudi Non è morto Alla fine Non è morto Ce n'è uno solo In scudo No, ne ha 8000 Uno Là è uno di passivo Eh 8000 No Come ho fatto a pelare No, c'è pure la cosa Addirittura Sì Gli ha fatto attivare la maggior magia Lux Se si girava quello Ti poteva ammazzare No Ma hai felato Hai colpito il minion Non ci posso credere L'ho da attack move Hai colpito il minion E per questo sei morto Altrimenti non ci morivi Ma non ho capito L'usiana che si porta presso Scarner O il contratto Non lo so Io ho la tua attack move Mi ho fatto morire Non lo uso mai più Non devo guidare più Basta Never Never gain in the life Oh, 100% critico Che palle Guarda là Dici che muore Ma che scudo ciapo Scudo i 10.000 HP Io non me lo faccio Oddio Ti ho ammazzato Ma blitz E' OP blitz Nessuno lo capisce Blitzcrank E' una forza inarrestabile In bot lane Ma tiranti mi support Che si fa 1v5 Full tank Sto arrancato Guardate che stun Da challenge Quello era un KS Sto zitto No Era la mia pentokill Era la mia pentokill Arturo mi volevi stillare 3 kill No Me l'hai stillato i cattiveri E' una persona C'era male Quando hai visto No Non la prendo Mi servono più kill Ho prendo S- E fa le tilt Quando devi fare il blu Su Vayne Perché ti serve Stiamo anche pure il bar Dai Gli hai 12 secondi ulti E' bellissimo il blu Su Vayne 10% di kill di era Q ogni secondo 3 2 1 Ma che Dai Ma dai Lo stavo cesando da 40 anni quel coso Dai Baron E' bar Non devo pigliare S- Col pigliare Che non fa E' luce Zed si è finanziato Zed è 715 Perché sa pigliare Lo so Death balancer Ma perché Ma perché Dice che hanno guardato qua Ma quanto Che caccia di life still c'ho Ero morto Metà vita Vediamo quanto Life still c'ho Oh Guardami Artù Oh Ho rato full beat Oh l'ha paultato Oh l'ha fei inutile Che lo uccidete Nando non muore C'ha pure la guardian angel No non ce l'ha più adesso Se l'ha venduto Non ce l'ha più No non ce l'ha il cooldown Ah ok Yeah Catto non morire Non li fate venire Yeah Devo scendere per forza Non volevo Non ci posso credere No Ok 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 Ci siamo Stiamo andando All'Ari Selvatica Si appresta Ah mio dio Quanto sono tank Quei cosi Mi faccio a fare pentoli Che cos'è Tristana è andata Che ha focus Ah si sta tocca Eh stavo sopra Mi hanno checcato Ma hai visto Io ho messo l'ignite Si è messo lo scudo Oh l'ha preso L'ha preso L'ha preso Ma l'aveva preso Cosa Cosa Io odio Quando il support È lux Ma poi sono tutti I tank Direi Sciottano Pure Blizz Eh Poi Z Z è Tristana Guarda Z è Tristana Lo scorre di Z è Tristana Ma sciottano Sono tank che sciottano Trovarsi tutti in una partita È brutto Guarda che lo blizz Quando fai schifo Ad esempio È una parola di sciotta Perché è blizz Eh perché è blizz Grank Z no Che sta a fa' Io non merito di essere io In questo momento Vero Perché Quale divinità mi ha salvato Che ulti era Ma se io ci andassi Con un HP Io lo faccio da solo Lo sai Hanno tippato Ah tippato Adesso dp ragazzi E Karix Che dici Io torno nel fight Ma con quale cattivera Che ho fai sciato addosso Abbiamo vinto Ma quanto for Ragazzi Secondo me Non ce la possiamo fare Ragazzi Votete di sì Votete di sì Non ce la possiamo fare Stiamo trollando Ah no Sped Ma cosa Guarda che danno Oddio Ah cioè Ho quasi tolto il baron Si è ammazzato No era vivo Si è tangato un altro colpo di torre Vabbè Abbiamo vinto GG WP Ma che team È un team Molto interessante Secondo te mi danno Essere lo stesso Come hanno fatto con Yasuo Come on Come on